Azul. Atan ihi tessuli temlilit tis rebɛa u taneggarut i turar terbaɛt la JSK di Ṭṭurk, ilmend n stage i texdem, i tebda ass amenzu n ɣuct akkin ideg nella. Tessuli temlilit akkin-nni i turar ass akkin-nni dihina di Ṭṭurk, Istanbul, s umɛadal ulac ar ulac gar-as akk d terbaɛt n les Émirats Arabes Unis, iwumi qqaren Al Dhaid Soccer Club neɣ SC. Voilà, akka i s-qqaren i terbaɛt akkin-nni, d yiwet terbaɛt, ɛla ḥsab ayen d-xdem la recherche, première division, meɛna llan kra isallen nniḍen i d-yeqqaren belli deuxième division. Donc, voilà, ulac ar ulac, d ayen i d-ibeggnen belli l'attaque n la JSK txuṣṣ, la défense diɣen txuṣṣ, puisque les matchs iɛeddan texṣer sin deg-sen, terbeḥ kan yiwen, s yiwen yiswi ɣer ulac, d timlilit tamezwarut i turar, nettat akked terbaɛt Msaimer n Qatar, d iswi i d-yewwi Malki akken teẓram. Donc, voilà, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, c'est pas officiel, la page officielle ur d-communique ara ɣef la composition n l'équipe, meɛna llant kra n les pages yettabaɛen, u diɣen iqerrben mliḥ ar la JSK, qerrben d'une façon ou d'une autre, ils sont bien sourcés. Fkan-d une composition n l'équipe, la première mi-temps, d wikini: Hadid, Hamidi, Cherir, Bot, Bencha, Sar, Bada, Boudbouz, Lahmari, Tic, Tic akked Malki. Donc, d wikini i yuraren, surtout deg uḥric amezwaru, deg uḥric wis sin ur d-ffiɣen ara yismawen, les remplaçants, et cetera. Neɣ la page officielle n la JSK ur d-communique ara, ur d-communique ara généralement ɣef les compositions, axaṭer, bon, c'est des matchs amicaux i txeddem, mais ça n'empêche pas d lɛali ad d-inin bac ad ẓren imferrǧen yettabaɛen tarbaɛt, ad ẓren anwi yuraren, wi yuraren ara, ma ulac ad ten-ikcem uɣbel diɣenni, est-ce que c'est des blessés, et cetera, et cetera. Dɣa ɣef wayakini Zimbabwe yewwi-d awal ɣef wayen yessawḍen ar wayakini, les résultats-yakini ur yessefraḥen ara, ɛla kulli ḥal, akken yebɣu yili lḥal, d akken imyuraren akk n terbaɛt ur llan ara merra. Llan wid yettekkin i l'équipe nationale A, rebɛa yid-sen, llan wid yeblisin diɣenni, ɣef wayakini, donc yenna-d ur yesɛi ara akk les joueurs deg ifassen-is bac ad iqabel tirebbuyaɛ-akini. Heureusement, c'est des matchs amicaux, ɛla kulli ḥal, c'est des entraînements, ulac fell-as, aṭas i ɣ-d-yennan ur ilaq ara ad yansisti yiwen ɣef les résultats-akini, mais quand même, ad d-nesmekti kan, donc, timlilit tamezwarut terbeḥ-itt la JSK yiwen yiswi ɣer ulac, zdat Msaimer n Qatar. Timlilit tis snat, qqaren-as tarbaɛt Al Khulud, Al Khulud texṣer sin yiswiyen ɣer ulac, sin ɣer-s texṣer zdat terbaɛt Emirat Club, sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, voilà, tikkelt akini, Al Dhaid akini n les Émirats Arabes Unis, u d takini. Donc, texdem ulac ar ulac gar-asen. Ad smektiɣ kan, ilindi di lweqt akini, ass n 27 ɣuct 2024, mi ruḥen ad faken le stage dinna diɣenni, di Istanbul dima, dinna i txeddem les stages la JSK tineggura-yakini. Donc, terbeḥ la JSK tlata yiswiyen ɣer yiwen. Iswiyen i d-yewwi Berkan, Boualia akked Boualia. Donc, ma ara nxeẓẓer akkagi par rapport à la résultat-agi ulac ar ulac, am wakken c'est une régression n terbaɛt n la JSK, u tarbaɛt akini n les Émirats Arabes Unis, umi qqaren Al Dhaid akini, d nettat i amélioren le jeu-ines. Voilà, d acu ad d-nini, bien sûr, ar zdat, tura ad d-uɣalen azekka, normalement ad d-uɣalen ar dakini. Le championnat yetteddu-d ass n 21, ass n 21 ɣuct akini, ara yili le premier match, la JSK ad d-terzu ɣur-s l'USMA. L'USMA i d-yerran asleɣmay-ines aqdim, i s-yewwi la coupe la CAF, d Ben Chixa. Ben Chixa yellan i la JSK, i yettaxren, akken teẓram, di ccetwa-nni iɛeddan, d akini la JSK iruḥ. Donc, Ben Chixa ad d-yuɣal, ad yexdem les efforts nécessaires bac akkenni ad terbeḥ terbaɛt-is, l'USMA, comme une revanche ɣef la JSK. Zimbabwe atah d akini, aṭas i t-yettcekkiren, u diɣen nwala globalement iḥerrek tarbaɛt, mais tarbaɛt attan am akken i déstabilisée ussan akini s les joueurs akini iɣaben, d wid yeblisin diɣen, mazal rnan wid yeblisin nniḍen. Axir ur nkeččem ara les détails pour le moment, ar zdat, ad d-nawi melmi i d-annoncer la JSK ayen yeɛnan timsal-agi. Normalement, zik tettak-d akka terbaɛt la JSK, ma yella yiwen yeblisi, ad t-id-annoncer, ma yella yiwen iɣab pour une raison neɣ, ad t-id-annoncer. Tikkelt akini ulac, même les commentaires ɣef timlilit akini, ula d ttṣawer neqsent cwiya. D acu, l'essentiel, ncallah, le stage akini ad d-tuɣal yis, tqeɛɛed iman-is, imi ara d-uɣalen, ad yebdu le championnat, nniɣ-awen, akkagi le 21 août akini, meɛna-s dayen, yewweḍ-d akka 6 ayyam, neɣ acḥal, 6 ayyam, neɣ 7 ayyam. Donc, ilaq ad d-beggen dès le départ, axaṭer iseggasen akka iɛeddan, la JSK, d le mauvais départ-ines, les mauvais résultats, le début du championnat, i s-yettkellifen lexsara n le titre i taggara n tilɣuɣa. Donc, tikkelt akini, ad nwali lmizan s les résultats, temliliyin timezwura ara turar la JSK. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-nesmekti d acu i d timliliyin ara turar la JSK, imi ara yebdu akka le championnat, ad sya ad t-id-ssaliɣ. Voilà. Ah, ufiɣ-t-id taggara, surfet-iyi kan dqiqa, ad t-id-ssaliɣ ar dakini. Hata, hata. Donc, timlilit tamezwarut contre l'USMA, sin ɣer-s ad terzu la JSK ɣer Ben Ɛeknun. Voilà, donc les matchs imezwura ara turar la JSK contre l'USMA d tamezwarut, timlilit tamezwarut, umbeɛd ad terzu ɣer Lezzayer Tamaneɣt, anda ara turar d Ben Ɛeknun. Sin ɣer-s ad d-terzu terbaɛt n Buxbu ar dakini, ar Tizi Wezzu, umbeɛd ad terzu la JSK ɣer Lmuludya n Wehran. Sin ɣer-s ad terzu la JSK ɣer Paradou, neɣ uqbel tihna, uqbel Paradou, truḥ-aɣ, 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 voilà. Ixṣer-aɣ le fil. Donc, Paradou, la septième journée, l'USM Khanchla, la huitième journée. Ay, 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 ixṣer-aɣ, Ixṣer le système dagini. Aha, ha, ça va, nufa-t-id, nufa-t-id. Voilà. Uqbel, donc, mbeɛd la JSK, ad d-terzu ɣur-s Mustɣanem, donc, ad d-terzu la cinquième journée Mustɣanem, umbeɛd ad terzu la JSK ɣer Lezzayer tamaneɣt, nettat d Muludya n Lezzayer. Umbeɛd, akka wen-id-nniɣ, la JSK ad terzu ɣer Paradou, umbeɛd ad terzu ar dakini, l'USM Xancla. Voilà, donc, wakini d programme. Sin ɣer-s, voilà, la JS Saoura ad terzu ɣer la JS Saoura ma ur ɣliṭeɣ ara. Umbeɛd ad terzu ar dakini, Lbeyyeḍ, d Lbeyyeḍ, normalement, akkagi ma ur ɣliṭeɣ ara. Sin ɣer-s ad terzu ɣer CSC, la JSK ad terzu ɣer CSC, umbeɛd, sin ɣer-s, ad terzu ɣer dakini MB Rwisat i d-yulin aseggas-akini ɣer Tilɣuɣa. Sin ɣer-s, voilà, ad terzu ɣer Sṭif, Sṭif, umbeɛd ad terzu ɣer dakini, Cclef, ɣer dakini ɣer Tizi Uzzu. Tineggura, timlilin tineggura n uḥric amezwaru, donc ad terzu Sṭif, Cclef, Cclef, ad terzu Cclef ar dakini, umbeɛd ad tfak aḥric amezwaru d contre CRB di Lezzayer, c'est-à-dire à l'extérieur. Voilà donc le programme n la JSK deg uḥric amezwaru. Espérons que, hein, il faut de bons résultats dès le départ. Le principe, les supporters, akka i t-id-qqaren chaque fois, ttɛawaden-t-id, il faut pas rater le départ du championnat. Ilaq de bons résultats le début du championnat. U tis snat, ulac lexsara à domicile. Ma tebɣa ad tawi un titre-nneɣ, ulac lexsara à domicile. U aseggas-akini, la JSK tesɛa, en plus de ça, la Ligue des Champions. Donc, ilaq ad tkemmel mliḥ, ad tebnu mliḥ l'équipe-ines i tura, bac ad tqabel timsal-akini, xaṭer diɣenni la Ligue des Champions ur yebɛid ara lweqt-is, xaṭer le premier, surfet-iyi, timlilit tamezwarut ara d-yilin gar la JSK, la phase préliminaire, donc, la phase préliminaire ur tebɛid ara, ad turar la JSK d terbaɛt iwumi qqaren Bibiani Gold Star Football Club n Ghana. Donc, voilà, ilaq ad terbeḥ bac ad tɛeddi ad turar contre l'US Tunis, Tunisie. Donc, le premier tour, akken t-id-nnan, le 20 neɣ 21 septembre, di Lɣana ara turar la JSK contre Bibiani akini, Gold Star. Le retour d akini di Tizi Uzzu, le 27 neɣ le 28 septembre. Donc, iqerreb-d lḥal, ilaq la JSK vraiment ad tesbedd mliḥ iman-is bac ad tqabel ayakini. Voilà d acu i d-xeyyreɣ ad awen-t-id-awiɣ tameddit-agi, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.